Ho, ho, ho. Mae'r amser hyn o'r flwyddyn wedi cyrraedd. Anrhegion, diodydd a bwyd. Mae'n bryd ffindo mas be yw cino Dolig gore De Cymru. Let's fucking do this. Right, fi'n ffansio rhyw fath o cino traddodiadol clasurol. A ble well i ddod na'r White Hart Inn yn Llanddarog. Oh, twrci'n barod. Ho ho! Twlpyn o mash, bach o pys, bach o sprouts, brocoli, brocoli gwyn, sa'n cofio beth chi'n galw hwnna. Bach o carrot, swedes, tato rost, a pidyn kangaroo. Bach o stwffin yn edrych fel mae wedi dod mas o pen ôl carw. Mochyn mewn blanket. O! Soch soch! Oxa pwdin! Pwd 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 pwd. A twrci o dan wrth gwrs. A wedyn digon o grefi i boddi am wythnos. Dim clwmps, dim problem. Tato rost. Bere 'ma, plant bach. Eto'n feddal iawn yn y canol. A crispy neis ar y tu fas. 'Na chi daten rost. Bacwn a sausage llawn halen. O, 'na chi parsnip. Mwy o grefi, plîs. Fel chi 'llu gweld, wedi bennu a wedi llanw fi lan. Sut ma' hwn yn cymharu gyda'i mam? Wel, ma' hwnna wastod yn pump. Ond fan 'yn, fi'n myn' i roi 4.5 allan o bump. Reit te, amser am rywbeth bach yn wahanol. Oh, 360 no scope! A dyma lle nesa. Got beef yng Nghaerdydd. Shit in hell. Oh my god, that's crazy. Os a mayo, please, that'd be great. Burger, gyda bach o twrci ar yr arfordir, buwch llawn grefi, creision panas, beef a twrci, dau stripedi fach o bacwn, sweet potato fries a darne o wiaden. Fuck 'em. Ant gynta. Yn crispy, yn moist, yn soft, yn flasus, yn ddrwg. Ma'r wiaden yn lush iawn. Fel se nhw wedi cael Donald Duck a fe 'di jyst ishte ar y grill. Ma' hwn yn bochedd. O'dd y bwrger yn enfawr. Braidd yn anodd i fita. Lot o bethe mynd mlan ynddo fe. A chips gyda wiaden. Pwy? Pwy oedd 'di meddwl am hwnna? Ffantastig. Fi'n mynd i roi hwn 4.4 allan o 5. Lle nesa? Ac yn olaf, fi 'di dod i farchnad Nadolig Caerdydd. Let's fucking have it. Oh, lo, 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 lo. Oh, oh. Hot dog. Dim sausage cyffredin, ond Frankfurter. Carvery roll gyda twrci a stwffin a grefi. Chocolate brownie gyda hot chocolate sauce a cream. A beth yw Nadolig heb bach o cnau? Mm. Mae'r sausage fel pepperami. Tasty, chewy a spicy. Winons yn a fucking pint. Fuck it. Ar ôl twrci. Sych fel y diawl. Dim menyn, dim saws, gravy wedi mynd, bara yn shit, dim cranberry. Fi ddim moyn e. Nawr fi'n gwybod fod hwn ddim yn pwdin Nadolig, ond chi'n gwybod, fi ddim yn becso fuck. Mae'r brownie yn drwchus ac yn sticky, a wedyn mae'r cream yn fresh. Oh, lovely. Oh, fucking hell. Cnau. Mae'n sy'n crunchy, ond yn melys, ond yn crunchy eto. Fel cnau. Ie. Yeah. Just cnau. Fi wedi joio fan hyn. Mae'r awyrgylch yn neis, mae'r bwyd yn neis. Wel, heblaw am y rôl twrci. Felly, 4 allan o 5. A chi mo be? Fi'n teimlo'n Christmassy as fuck. Fi 'di bod i tri lle gwahanol heddi. Fi 'di cael bwyd traddodiadol iawn yn Llanddarog, a wedyn byrgyr Nadoligaidd yn Gopi, a wedyn bwyd ar y stryd yng Nghaerdydd. Ond chi methu maeddu bwyd traddodiadol. Felly da iawn White Hart Inn yn Llanddarog. Nadolig llawen i chi, a diolch. Fuck off fitness fi lan. Come on ti. Watch out mas. Oh. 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 Come on. Get in now.